Hallo Frues, sea dankscheen fa trigjkomen. Ekj frei mie, daut jie sent trigjjekomen un daut wie wada kjennen toop Gott sien Wuat studieren. Ekj sie Mary Fair un dit sent de Läwendje Fräd Videos. Un Gott sien Wuat es wundaboa. Ekj frei mie, daut wie dit toop kjennen studieren. Un wie leewen junt, wie danken ons, daut jie met ons toop sent. Un latste Wäakj räd wie von woo wie wellen proowen, jehuarsom to sennen en jieda Poat von ons Läwen to ons Harn Jesus Christus. Un woo wie kjennen ons gaunzet Läwen hanjäwen no am. Un woo daut meent, daut daut nich emma woat aula leicht sennen, oba doa woaren schwoare Tieden sennen en ons jeistlichet Läwen. Oba wie kjennen ons opp veloten, daut derch de schwoare Tieden Gott woat met ons sennen, hee woat ons lieren un hee woat ons halpen toom wausen en am. Un Gott jeft ons de Krauft, waut ons fält, toom fa am läwen. Gott sie Dank fa daut, daut wie nich derwen en onse ieejne Krauft de Dinja omendren. Wäajens fa dee von ons, waut doa han prooft Dinja omtoendren en ons jeistlichet Läwen ut onse ieejne Krauft, wie weeten daut, woo mootloos eena kaun woaren doamet. Wäajens eena felt emma wada en deeselwje Dinja nenn. Un eena denkjt soo, daut näakjste Mol woa ekj proowen, noch dolla proowen, toom de Dinja omendren, un emma wada spieet sikj daut soo, eena kjemt noch nich han. Soo, dit Video woat eene Moot tosproaken sennen fa ons, daut Gott nich sett em Himmel un denkjt soo, nu woa ekj mol kjikjen, woo de Menschen wada woaren vondoag proowen to läwen. Hee leeft ons un hee haft ons een Halpa jejäft, dän Heiljen Jeist. Un soo, ekj frei mie, daut wie daut toop kjennen studieren. Un vondoag woa wie Galata Kapitel 5 foadich moaken. Un soo, ekj frei mie doatoo. Wie haben dis Breef aul studieet un haben aul väl doaraun jelieet. Un soo, woa wie aunfangen met Varsch 25 läsen en Galata 5. Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Un soo, Johanes 6, Varsch 63 sajcht, daut Läwen kjrie wie derch dän Jeist. Daut Fleesch kaun doaraun nuscht halpen. De Wieed, dee ekj junt räd, sent Jeist un sent Läwen. Soo, de Idee hia es, daut de Jeist haft ons Läwen jejäft, nu woa wie am uk loten ons Läwen rejieren. Un en de Niee Läwens Äwasatunk opp Enjelsch sajcht dise Varsch en Galata 5:24, daut wiels wie derch dän Jeist läwen, lot ons dan dän Jeist siene Leidunk nofoljen en jieda Poat von ons Läwen. Soo, de Jeist jeft ons daut Läwen. Un nu woa wie am uk loten jieda Poat von ons Läwen rejieren. Un dit meent, daut wie sellen dän Heiljen Jeist Kontroll jäwen äwa jieda Poat von ons Läwen. Un dit es, waut wie latstet Mol aul een Schoof von räden deeden, oba vondoag woa wie von räden, von woo sitt daut, wan ekj un du loten dän Heiljen Jeist ons Läwen rejieren? Un woo kjenn wie daut seenen, wan daut passieren deit? Un woo kjenn wie daut aunerkjanen? Soo, ekj frei mie, om dit met junt to studieren, wäajens ekj aum Aunfank em Gloowen wia, aus nu bie 20 Joa trigj, ooda een bät mea, dan, ekj wist nich, woo ekj sull mien christeljet Läwen utläwen. Woo go ekj nu von aules, waut ekj jelieet hab, un waut de Bibel sajcht, un woo doo ekj daut nu aula uteneen scheiden, un woo weet ekj, waut doa von Gott es, un woo hee well han, woo ekj läwen saul? Un soo, ekj wist nich, daut ekj dän Heiljen Jeist haud en mie, daut dee mie wudd wiesen, woo ekj sull fa dän Harn läwen. Un wan ekj doa reed moaken fa dit Video, dan kjeem mie em Senn nenn een Bilt von een Game, waut mearere von ons veleicht aul jespält haben. Un dit es een Game, wua twee Menschen sikj dan von jieda Mensch een Been toopbinjen. Un dan doonen dee proowen, krakjt dit opp dänselwjen to stoppen, daut see daut ieeschte woaren no de Lien komen, wua de Race foadich es. Un ekj docht soo, woona von ons, wan wie daut wisten, doa wia een Mensch, dee neem nie nich een orrajchten Staup, un dee wudd ons kjennen halpen, daut wie kunnen daut ieeschte bie de Lien komen, wua wie foadich wieren, daut wie wudden kjennen jewennen. Woona von ons wudden nich wellen met dän Mensch jrods toopjebungen sennen? Un soo, un dit es een bät bloos een Bilt, waut ekj kjrieech en mien Senn von woo de Heilje Jeist, wan wie en am waundlen un soo stoppen aus hee well han, dan es daut gaunz secha, daut ekj un du woaren jewennen en dee Städa en ons Läwen, wua wie met kjamfen doonen. Un soo, de Heilje Jeist deit sikj nie nich sikj vestoppen. Un soo, wan wie bliewen en deselwje Stoppen aus waut hee es, dan woa wie jewennen un hee woat de Dinja ons halpen omendren en ons Läwen, wua ons daut fält. Un waut von ons, wie froagen veleicht, okay, woo kaun ekj dan waundlen em Heiljen Jeist? Woo kaun ekj daut aunerkjanen, ne Aunerkjanunk moaken, wan de Heilje Jeist mie leiden deit? Un soo, woo kaun ekj daut unjascheeden tweschen miene Jedanken un miene Feelunk un dän Heiljen Jeist siene Leidunk? Un soo, wäajens hee deit nich räden to ons met ne Stemm, waut wie kjennen hieren met onse Uaren. Oba wie wellen een poa Dinja derchgonen, woo wie daut kjennen weeten un seenen en ons Läwen, wan de Heilje Jeist ons Waundel rejieren deit. En Reema 9, Varsch 1 sajcht Paulus es dit: "Ekj saj junt de Woarheit, en Christus un dän Heiljen Jeist jeft mie mien Jewessen daut Zeichnis, daut ekj nich läajen doo." Soo, de Heilje Jeist deit to ons räden derch ons Jewessen. Hia es daut Dinkj. Eenjemol denkj wie, een Dinkj es rajcht ooda orrajcht. Un wie weeten nich, nä, okay, woone Dinja sent von Gott un woone sent nich. Un hia es daut Dinkj, wua eena mott no oppaussen. Eenjemol dan feel wie ons soo, een Dinkj es orrajcht, oba, un wie feelen ons mau rajcht soo, daut es von Gott, wäajens wie feelen ons soo strenj äwa, daut daut orrajcht es. Oba en Werkjlichkjeit es daut bloos, wäajens ekj sie doamet oppjewossen, un nu es mie daut soo deep enjewartelt. Un soo, wie motten oppaussen, daut wie nich Dinja nämen, waut doa nich en de Schreft sent, un ons dee selfst oppmoaken, aus wan dee orrajcht sent. Ekj well een bät een Biespel brucken, bloos von mie selfst, von wan ekj oppwaussen deed, dan docht ekj soo, nom Ballgame foaren un kjikjen, woo de Menschen deeden Ball spälen, daut wia orrajcht. Un ekj jleew werkjlich, daut daut wia daut von Gott aunjesat. Oba en Werkjlichkjeit, ekj haud mie daut bloos selfst, von waut ekj jelieet wia, haud ekj mie daut loten soo staut aunräden un daut jleewd ekj selfst. Un soo, daut es waut daut eenjemol passieet, von eene Generation no daut aundre, doo wie Dinja verwoats jäwen un dee lieren, oba en Werkjlichkjeit haft daut nuscht to doonen met Gott un waut doa rajcht un orrajcht es. Un wan wie no Jesus komen un wie am kjanen lieren, dan kaun hee ons halpen, toom utfinjen, woone Dinja sent von am, waut wie jelieet haben, un woone Dinja sent nich von am. Un daut wie kjennen en Werkjlichkjeit seenen, dee Dinja, waut hee well ons wiesen, waut doa rajcht un orrajcht sent. Gott haft ons sien Wuat jejäft un wie kjennen aus Menschen, waut doa nie em Gloowen sent, wie kjennen kjikjen no Gott sien Wuat un doonen daut mäten, waut ekj jleew un waut ekj jelieet hab met Gott sien Wuat. Un wan daut nich stemt, dan daut hinjaloten, wäajens daut es nich von Gott. Un soo, de Bibel es onse Städ, wua wie kjennen gonen no Weisheit, toom seenen, woo wie sellen läwen. Un en 2. Timotäus 3, Varsch 16, doa sajcht et, daut aule Schreft von Gott jejäft es, wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons unjarechten, woo rajcht to läwen. Un soo, de Schreft es wieetvoll en aul dise Städen, toom ons utbätren, trajcht to wiesen un ons to belieren un unjarechten. Un soo, de Schreft es daut gaunz wieetvolle, waut wie haben, toom ons wiesen, woo wie sellen rajcht läwen. Waundlen em Jeist es daut selwje, aus wan wie doonen daut Wuat Gottes rikjlich en ons Läwen wonen loten. En Johanes 16, Varsch 13, doa sajcht et: "Oba wan de Jeist de Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft. Un woat junt sajen, waut noch to komen saul." Soo, dit rät Jesus to siene Jinja, daut wan de Heilje Jeist ieescht wudd komen, daut dee an wudd de Woarheit lieren. Un Jesus deed an hia sajen, daut wan de Heilje Jeist kjeem, dee wudd an lieren, waut et em komen wia, waut jäajen an wudd komen, un woo daut wudd vernämen met äa Wiedagonen, met daut Evangelium vespreeden. Un see kunnen daut nich aula voll vestonen, waut Jesus ieescht wia jestorwen aum Kjriez un oppjestonen, un dan daut de Heilje Jeist kjeem un deed dise Woarheiten to an openboaren. Un dan deeden de Jinja de Schreft schriewen unja dän Enfluss von dän Heiljen Jeist, un daut es, wua wie nu dän Nieen Tastament haben. Dit es Gott sien Wuat, waut hee haft jeschräwen unja dän Enfluss von dän Heiljen Jeist. Un soo, wan wie dan de Bibel nogonen un doonen, waut daut sajcht, dan doo wie em Jeist waundlen. Wiels daut Wuat es jeschräwen unja dän Enfluss von dän Heiljen Jeist. Kolossa 3, Varsch 16 sajcht et dit: "Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet eena un halpt eena dän aundren en aule Weisheit." Un soo, wie sellen daut Wuat rikjlich mank ons wonen loten. Efeesa 6, Varsch 17 sajcht: "June Radunk sat junt opp aus een Hoot, un Gott sien Wuat aus een Schwieet, dee de Jeist junt jeft." Aus Menschen, waut doa em Gloowen sent en dän Herrn Jesus Christus, wie kjennen Gott sien Wuat brucken aus een Schwieet. Un daut gaunz baste Biespel, waut wie haben en de Schreft von dit, es, woo Jesus selfst, wiels hee vesocht wort en de Wiltnis von dän Fient, woo hee daut Wuat brucken deed aus een Schwieet, jäajen de Vesieekjungen, waut de beese Fient wull no am brocht. Well wie daut mol läsen, wiels ekj jleew, daut es sea needich, daut ekj un du lieren, woo wie kjennen Gott sien Wuat brucken aus een Schwieet, wan de Fient kjemt un prooft, ons to vesieekjen met veschiednste Dinja. Matäus 4, Varsch 1 bat 11. Dan wort Jesus vom Jeist en de Wiltnis nenjebrocht, om doa von dän beesen Fient, von dän Fient vesocht to woaren. Un aus hee 40 Doag, Dach un Nacht jefast haud, hungad am. Dan kjeem de Vesieekja un säd to am: "Wan du Gott sien Sän best, dan jebäd dise Steena, daut dee Broot woaren." Jesus auntwuat: "Daut steit jeschräwen: De Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft." Un dan neem de beese Fient am en de heilje Staut nenn un stald am opp dän Tempels Spetz. Un säd to am: "Wan du Gott sien Sän best, dan sprinj rauf, wiels daut steit jeschräwen: Hee woat siene Enjel Befäl äwa die jäwen, un dee woaren die opp de Henj droagen, daut du die nich de Feet aun eenen Steen steeten woascht." Dan säd Jesus to dän: "Daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Herrn, nich vesieekjen." Dan neem de Soton am wada met sikj opp en een huagen Boajch nopp un wees am aule Kjennichrikjs un äare Pracht opp de Ieed un säd to am: "Dit woa ekj die aula jäwen, wan du die ver mie bieejen un mie aunbäden woascht." Dan säd Jesus to am: "Wajch von mie, Soton, wiels daut steit jeschräwen: Du saust Gott, dienen Herrn, aunbäden un eensich am deenen." Dan veleet de beese Fient am un de Enjel kjeemen un deenden am. Wan Jesus daut Wuat brukt aus een Schwieet jäajen de Vesieekjungen, waut de beese Fient no am brocht, wuarom wudden ekj un du nich daut Wuat brucken aus een Schwieet? Un de Efeesa 6, Varsch 17 sajcht, daut daut es een Schwieet fa ons, waut de Heilje Jeist ons jejäft haft. Un soo, daut es needich, daut ekj un du daut weeten, daut wie haben Gott sien Wuat aus een Schwieet, waut wie kjennen brucken, wan de Vesieekjungen en ons Läwen nenkomen. Un wan de Fient kjemt un well jewesse Dinja en dien Läwen nenbrinjen un well die proowen, daut du saust en Sind nenfaulen, sieekj die Bibelvarschen, waut doa jäajen räden, un bruck daut Wuat Gottes aus een Schwieet. Un wie weeten daut uk, daut Gott ons niemols woat loten, daut wie kjennen dolla vesieekjt woaren, aus waut wie haundlen kjennen. Kjikj mol no 1. Korinta 10, Varsch 13. Bat nu haben jie junt noch mau menschliche, bekaunde Vesieekjungen jetroffen. Gott es tru un hee woat daut nich toloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft haben. Hee woat fa eenen Wajch sorjen, ut de Vesieekjunk rut to komen, soo daut jie daut vedroagen kjennen. Paulus deed de korintische Kjoakj hia Moot toospräakjen. Un daut ieeschte es, daut jieda Mensch woat vesocht. Un dee sellen nich feelen, daut see de eensje sent, waut de Fient prooft to vesieekjen. Un daut tweede es, daut aundre haben de Vesieekjunk jäajenjestonen un see kjennen uk. Un daut de Vesieekjungen kaun emma, jie kjennen emma jäajen de Vesieekjungen komen, wiels Gott woat ons wiesen een Wajch rut von de Vesieekjunk. Un dan Gott woat an leiden, toom jäajen de Vesieekjungen stonen, derch an halpen. Wan see daut doonen, wie motten aunerkjanen, woone Menschen en ons Läwen, ooda woone Dinja en ons Läwen ons Trubbel jäwen, waut ons proowen to vesieekjen. Un dan sell wie rannen von irjent een Dinkj, waut wie weeten, waut doa oajch sent. Un wie motten ons wälen, daut wie wellen daut rajchte Dinkj doonen, wan dee Dinja en ons Läwen nenkomen, waut wie weeten, waut doa oajch sent. Un dan, daut näakjste Dinkj es, daut wie bäden fa Gott siene Help. Un dan näakjste Dinkj es, daut wie ons Frind sieekjen, waut de Gott leewen un waut ons kjennen halpen, wan wie ons opp de Städ finjen, wua wie wua de Fient ons well vesieekjen. Un dan daut näakjste Dinkj es daut, wan wie Gott sien Wuat kjanen, daut kaun ons halpen entscheiden, aus onse Velangen, waut wie haben, ooda onse Langen, waut wie haben, aus dee von ons, bloos von ons selfst komen, ooda aus wan dee von dän Heiljen Jeist komen. Aus Christen, wie sellen Gott sien Wuat kjanen un wie sellen daut utwendich lieren. De Heilje Jeist woat Gott sien Wuat brucken, to ons räden. Un woo kaun de Heilje Jeist to ons räden met Gott sien Wuat, wan wie daut nich haben utwendich jelieet? Un wan daut nich en ons Hoat es? Un soo, wie motten de Schreft utwendich lieren, daut wie daut en ons Hoat haben. Un wie motten emma daut proowen Kloaheit to brinjen, aus dee Dinja, waut wie no langen doonen, aus dee von Heiljen Jeist komen, ooda aus dee von ons selfst komen. De Heilje Jeist woat ons nie nich en Städa nenleiden, waut doa jäajen Gott sien Wuat es. Un wan wie wellen weeten, aus daut werkjlich rajcht es, waut wie feelen, waut de Heilje Jeist ons no leiden deit, dan woa wie daut jäajen hoolen aun Gott sien Wuat. De Heilje Jeist kaun ons halpen, daut wie daut vestonen kjennen, waut Gott aul haft openboat en sien Wuat. Un eena mott oppaussen met Menschen, waut doa sajen, daut see haben een besondret Wuat jekjräajen von Gott, daut, waut kjeen aundra Mensch weeten deit. Wäajens doa sent Menschen opp dise Welt, see doonen Dinja sajen, waut see jleewen, daut bloos see auleen jehieet haben, un daut deit oba nich oppleinen met Gott sien Wuat. Un soo kjenn wie daut nich weeten, aus daut rajcht es, waut see jehieet haben, ooda waut wie hieren doonen. Un daut es uk needich, daut wie emma em Bäden bliewen. 1. Tessalonicha 5, Varsch 17 sajcht: "Hoolt aun met bäden." Nich bloos daut dit onse Hoaten un onse Jedanken opmoaken toom de Leidunk von de Heilje Jeist, oba dit deit dän Heiljen Jeist de Jeläajenheit jäwen, om ons halwen to räden. Kjikj mol en Reema 8, Varsch 26 un 27. Un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheiten, wiels wie weeten nich emol, woo wie soo rajcht bäden sullen. Oba de Jeist bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben. Un hee, dee onse Hoaten unjasieekjt, weet, waut de Jeist em Senn haft, wiels de Jeist bät fa de Heilje, doano aus Gott daut jefelt. Wie räden aul ea von, woo Jesus bie de rajchte Haunt Gottes sett un deit doa fa ons bäden. Un hia sajcht daut, daut de Heilje Jeist deit uk fa ons bäden. Woo wundaboa es daut nich? Daut de Heilje Jeist deit fa mie un fa die bäden met Wieed, oba de Jeist bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben, sajcht daut. Woo wundaboa, daut Gott haft ons dän Heiljen Jeist jejäft, waut ons deit halpen, mau rajcht met bäden, wan wie nich Wieed doafäa haben, waut wie sellen bäden, dan deit hee fa ons bäden. Gott lat ons nich auleen, daut wie motten onse ieejne Vesieekjungen doajäajen schaufen en ons ieejnet Läwen, en onse ieejne Krauft utläwen. Daut sajcht, daut de Jeist, dee bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben. Soo, wan ekj un du soo feelen, wie kjennen nich mol bäden, wan wie uk nich mol nä weeten, waut wie sellen sajen, de Heilje Jeist, dee bät fa ons. Ekj jleew, dise Varschen, dee haben mie noch niemols soo sea jeheakt aus dit Mol. Wäajens ekj deed mol werkjlich stellhoolen un denkjen, woo wundaboa daut es, daut de Heilje Jeist deit fa mie bäden. Un ekj docht ieescht emma soo, daut bloos Jebäda utwendich lieren. Bloos dee sull ekj emma nosajen. Ekj wist daut nich, daut ekj kunn no Gott gonen aus mien Voda un ekj kunn to am räden, soo aus mien Voda. Daut ekj kunn mien Hoat utjeeten no am un hee horcht no mie. Un wan ekj nich Wieed haud, dan deed de Heilje Jeist mie halpen doamet. Woo wundaboa es daut nich? Wie kjennen no am gonen un ons Hoat utjeeten to am. Un soo daut wie, daut hee, 'cause daut sajcht, daut hee deit ons Hoat unjasieekjen. Un dan daut näakjste Dinkj es, daut wie, noch een Wajch, woo wie kjennen seenen, woo wie daut kjennen seenen, daut de Heilje Jeist ons deit leiden, es, wan wie kjikjen no, waut fa eene Frucht ons Läwen deit väabrinjen. Wie haben doa twee Videos trigj von jerät, oba ekj docht, ekj wudd daut vondoag noch eemol sajen, wan wie räden von em Jeist waundlen. Soo, de Frucht vom Jeist woat ons en ons Läwen väakomen, wan wie doonen en dän Jeist waundlen. Un wan wie doonen en dän Jeist waundlen, dan woa wie emma dolla seenen, daut dee en aunwaussen, en dee Frucht, waut doa von dän Jeist kjemt. Un aundre Menschen woaren daut uk seenen, woo hee deit ons wausen en dee Dinja. Un dit es eent von de Dinja, aus een Mensch, waut doa nie em Gloowen es, eenjemol nich weeten deit. Un doawäajen frei ekj mie, daut wie kjennen toop Gott sien Wuat studieren, wäajens Gott sien Wuat wiest ons, woo wie kjennen en dän Jeist waundlen. Un een Deel niee Menschen, waut doa em Gloowen nenkomen, dee weeten uk nich, woo see sellen äa christeljet Läwen utläwen. Un wie motten derchschaufen, derch aul de Dinja, waut ekj ieescht aul säd, waut wie haben jelieet un waut sajcht de Schreft werkjlich. Waut es von Gott un waut es nich. Un dit deit de Heilje Jeist ons halpen. Un soo, daut es uk needich, daut wie daut sajen, daut es up to ons, aus wie de Help aunnämen von dän Heiljen Jeist, waut hee ons well jäwen. Aus wan wie de Leidunk aunnämen, waut hee ons well jäwen. Un wan wie Gott sienen Wellen kjanen un daut dan nofoljen, dan doo wie daut, waut de Heilje Jeist well haben. Oba wan wie daut nich doonen nofoljen, dan es daut soo aus wan wie doonen dän Heiljen Jeist jäajen aungonen. Un dan woa wie noch Varsch 26 läsen en Galata 5. Un doa sajcht et dit: Dan bruck wie nich no Iea un Aunseenen sieekjen, wuaderch Aufgonst un Oaja kjemt. Eenjemol aus Menschen em Gloowen, wie kjennen ons aunfangen groot to doonen met ons Waundel met Gott. Wie denkjen veleicht soo, wie weeten mea aus aundre, ooda wie sent rajchta aus aundre. Un wan wie aus Kjinja Gottes em Jeist waundlen, dan kaun de Soton ons komen un proowen ons to sajen: Doo die groot met wua du best en dien Waundel met Gott. Ooda wie kjennen bie eene Städ komen, wua wie ons soo feelen, ekj sie emma rajcht en aule Dinja. Un Paulus deit ons hia eene Woarnunk jäwen. Un hee sajcht, wan wie soo dit doonen, dan kjenn wie noch aunfangen met Aufgonst un Oaja to kjamfen. Un wan wie daut seenen, daut een aundra deit, waut dolla en daut jeistelje Läwen aus wie. Un dit es eene Jefäadlichkjeit fa waussende Christen. Un ekj weet daut von en mien ieejnet Läwen, daut Gott mott emma wada en mien Läwen aun dit schaufen. Un ekj well han, daut jieda goodet Dinkj, waut en mien Läwen kjemt, mien Velangen es, daut Gott wudd veharlicht woaren derch de Dinja en mien Läwen. 1. Korinta 1, Varsch 31 sajcht et dit: Daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Soo, wan wie to puchen han, woa wie ons met dän Harn Jesus Christus puchen. Hee haft aules jedonen en ons Läwen, waut doa goot es. Ekj kaun kjeene Kredit nämen fa dee Dinja en mien Läwen. Soo, toom Schluss woa wie eene Froag froagen. Un dit haft een bät to doonen uk met daut latste Video, wäajen dee beid paussen een bät toop, es: Ha wie jieda Poat von ons Läwen hanjejäft no dän Harn Jesus Christus? Doa mucht veleicht wäa sennen von dee, waut dit Video horchen deit, un du feelst die soo emma wada, finjst du die opp deeselwje Städ, en deeselwje Sind, un du weetst nich, woo du doa rut saust. Un Gott haft Vejäwunk fa ons, fa dee Sinden. Un wie sellen ons bekjieren von dee Sinden. Un Gott woat ons de Krauft jäwen, daut wie de Vesieekjungen, waut de Fient jäajen ons brinjt, daut wie dee kjennen äwastonen. Oba wie motten de Staupen nämen, waut doa fält en ons Läwen, om daut väabrinjen. Un fa een Deel von ons, dit meent, daut wie motten Verendanis moaken en ons Läwen. Wie motten kjikjen, wua sie ekj schwak en mien Läwen, wan daut kjemt to de Vesieekjungen en mien Läwen. Un dan uk aunerkjanen, woone Dinja doonen mie vesieekjen en mien Läwen. Un dan doa wajch von bliewen, von de Städen ooda von de Menschen. Un waussen en de Selfstbeharschunk. Dit es eent von de Frucht von dän Heiljen Jeist. Un wie räden ea von Sitten kultivieren en ons Läwen, waut doa krakjt jäajen gonen no de Sinden, waut ekj un du met kjamfen doonen. Doa räd wie een poa Mol trigj von. Un daut latste es, daut wie ons doonen veloten opp Gott siene Krauft un opp siene Jnod. Un je mea wie woaren aunfangen dän Heiljen Jeist loten kontrollen en ons Läwen, un dolla jieda Poat no am hanjäwen en ons Läwen, je dolla woa wie waussen en dit. Un wan daut wäa von die es, waut doa kjikjen deit, un du hast noch nich dien Läwen hanjejäft no dän Harn Jesus Christus, un deist fa am läwen, wuarom wurscht daut nich vondoag doonen? Gott es fa die, Gott haft sienen Sän jeschekjt, om fa die, om stoawen fa diene Sinden un fa miene. Un wie kjennen vondoag ons Vetruen saten opp am fa de Radunk. Dit es de gaunz needichste Entscheidunk, waut du jemols woascht moaken en dien Läwen. Un wan wie daut doonen, wan wie onse Vetruen saten opp am, fa de Radunk, dan es daut soo aus wan ons oola Mensch jekjriezt woat met am. Un dan doo wie wieda läwen en de Krauft von dän Heiljen Jeist, toom proowen jehuarsom läwen en jieda Poat von ons Läwen fa am. Un hee woat ons de Weisheit jäwen un de Krauft jäwen. Nich wäajens wie proowen jerat woaren derch daut, oba wie doonen dit wäajens hee ons jerat haft. Gott sie Dank fa de Radunk. Un ekj bäd fa jiedrem eenen, wan du noch nich hast dien Vetruen jesat opp Jesus, doo daut vondoag. Saj am, daut hee saul dien Herr sennen un daut hee saul dien Läwen rejieren. Un daut du west han, daut de Heilje Jeist saul gaunz dien Läwen rejieren un daut du west en dän Heiljen Jeist waundlen. Gott sie Dank fa sien Wuat. Un näakjstet Mol woa wie aunfangen met Kapitel 6 en Galata 5. Un, I mean, en Galata Kapitel 6 aunfangen met Varsch 1. Soo, seenen wie ons näakjstet Mol. Gottes Säajen un woa wie wieda waundlen en dän Heiljen Jeist.